Oke guys, nah di sini kita ada project pemasangan full audio di mobil CR-V Turbo. Head unit kita pakai Nakamichi 12 inch, widescreen, ya sudah high res. Speaker depan dan belakang kita pakai seri Blam, seri Relax. Nah, prosesor kita pakai GeForce seri 10.8 Pro yang DSD sudah high res. Kemudian subwoofer kita pakai di bang serep dari Venom Inferno V15. Kemudian perkabelan kita percayakan dari Flux. Dan di pintu-pintu ini juga kita pakai peredam menggunakan putih rubber dari Flux dan foam akustik juga dari Flux. Yuk kita tes denger suaranya. Nah, kita mau tes menggunakan mic eksternal guys. Ini kebetulan satu mic. Nah, suara di sini mungkin tidak begitu mewakili, tapi kita berusaha menyampaikan hasil dari pemasangan kita dan hasil suaranya seperti ini. Yuk kita tes dengar. Hadirkan personal kemuliaan bagi